Wait for it, na cancel. Wait for it, go! Wait for it! Go, Justin! This. Zero, man. Zero. Papa Josh, ma kon fahlah, kon fahlah. Hey, you need to listen to your uncle. Okay, okay, okay. Hey, uncle, just uncle, uncle, uncle. I don't fuck around. Hey, why you scared? Why you scared? Bro, restart it, restart it. Wait, that's enough. Okay, this. Come on, what happened? Kalakan petsac mwet inge. Kola, tahl liye na lah nga video na pa. I told you.